Malkhung kolok malwi tongma jora belaino uanamasingcha mangpili kasai phaikha. Train ni TT khoroksa bwrwino kok banglaima ulo yak tisama nukjakha patimung Mumbai to Tripura ni Lokmanya Tilak Express o. Tamoni bagwi obo hai patimung patina nangkha, tamoni bagwi yak tisana nangkha, tabukbo srai srai wngyakho. Hapang bwrwirokni kok uansugwi kwbangma kerong raida khakha, tabuk naithai klaio. O mangpili koktwma tei social media rogo awaimung wngmani ulo patimung cherwi bwrwini sakao yak tisanai TT no tamo majra ber tei patimungni uklogo tamo huijak koktong joto ongkhorwi phainai. আমি শুধু শুধু কেন আপনি আমার বাবা সমান বসে আছেন এখানে? কিছু জানতেছি না, জোর চালাবো। আমি তো দিলে কেন? আমি শুধু শুধু কেন আপনি আমার বাবা সমান বসে আছেন এখানে? Khulumkha jotono no, Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi Tripura hasteni joto lukurokno no ani kha kaham yapharo. O Swarna Akshay no twi. Phaini 1st May ni simi 11 May jora norokni bagwi offer chengwi rwjaknai Swarna Kamal ni Udaipur tei Agartala showroom o. O offer o tongnai rangchak paithani 300 off tei diamond paithani per gram 100 off tei logeo tongnai 100% making charge o. Mega lucky draw o tei lucky draw o tongnai rangchakni necklace tei rangchakni puisa tei bumper offer o tongnai diamond ni ring. Aibrumno tongnai rangchakni coin tei sokat bo rwjaknai. Phaidi hinkhe jotono no lamsogo. Hambai. Lembosara Bagbari o tongma Rajashri College of Education and Skill College Tripura hapang bai gosimung manjak tei Tripura University ni affiliated eba rwngkhungo chitokjak kaisa English medium college. Oro Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Zoology, Human Physiology, Geography, English, Kokborok, Political Science, History, Education, Philosophy, Sociology o subject rok pori rwjago. O rwngnok kotoro porinairokno All India Competitive amjokmungrokni bagwibo magwnangno phwrwngjago. Rwngswrwngnairokni bagwi thwgwi juda mentor tongo tei tongo bus malkhungni sepsap. Tongo kuchuk beremni laboratory, smart class, babai bwrwi naithok khwrangjak tongboyarni bisingo songchajak. Rajashri College o kha srangwino sap sutra nogo chawi lekha pora khlaiwi mano. Haikhe leryawi tinino phaidi. Nini ani jotoni college, Rajashri College of Education and Skill, Nikuma, Bagbari, Lembosara, Tripura. Kokduk number 9873673875.